Республикӑри ял хуҫалӑхӗнче тата тирпейлекен промышленноҫра ӗҫлекенсем паян хӑйсен уявне паллӑ турӗҫ. Савӑнӑҫлӑ ларура вӗҫленсе пыракан ҫулталӑкӑн кӑтартӑвӗсем ҫинчен те калаҫрӗҫ. Кӑҫал ҫанталӑк шӑрӑх пулнипе 36 000 ытла гектар тыр-пул пӗтрӗ. Кӗркунне вара ҫумӑр пӗр вӗҫӗм ҫуса тӑнипе тухӑҫа пуҫтарса кӗртесси вӑраха тӑсӑлса кайрӗ. Апла пулин те кӑҫалхи ҫул япӑх мар кӑтартусемпе вӗҫленсе пырать. Пӗлтӗрхи пекех пурӗ 411 000 тонна тыр-пул пухса илнӗ. Выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк ӗрчетесси тата апат-ҫимӗҫ туса илесси енӗпе те ӳсӗмсем пур. Ытти регионсемпе танлаштарсан республика ҫӗрулми туса илес енӗпе малтисен ретӗнче. Чӑваш Ен Правительстви ялти пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатас енӗпе уйрӑмах нумай тӑрӑшать. Специалистсемпе ҫамрӑк ҫемьесем ҫурт-йӗр ҫавӑрма тата хӑйсен бизнесне йӗркелеме патшалӑх пулӑшӑвӗпе ытларах усӑ курма пуҫланӑ. Чӑваш Енри ҫӗр ӗҫченӗсене каялла тавӑрса памалла мар субсидисем уйӑрса панӑ, ҫӑмӑллӑхлӑ кредитсемпе тивӗҫтернӗ. Ялсенче пурӑнакансем юлашки тӑватӑ ҫулта икӗ хут ытларах ҫак мелпе усӑ курнӑ. Республикӑра тупӑшлӑ ӗҫлекен предприятисем сахал мар. Вӗсем ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх. Куславкка районӗнчи Василий Семенов фермера ытларах купӑста ҫитӗнтерекен пек пӗлеҫҫӗ. Пӗр гектартан вӑл 753 центнер пахча ҫимӗҫ туса илнӗ. Кӑҫалхи тухӑҫ пӗлтӗрхипе танлаштарсан самай лайӑхрах. Уяв кӗрекинче йӑлана кӗнӗ йӗркепе лайӑх ӗҫлекен специалистсене хуҫалӑхсемпе предприятисене чысларӗҫ. Тӗрӗссипе вара ялта тӑрӑшакан кашни ҫын хисепе тивӗҫ. Вӗсен ӗҫӗ яла малалла та ҫакна республика Пуҫлӑхӗ те палӑртрӗ. Пурне те уявпа саламларӗ. Ырлӑх, сывлӑх, телейлӗ кун-ҫул, ӗҫре тата пысӑкрах ҫитӗнӳсем тума сӗнетӗп.